Uday tuyen iti tiyempo panagserbi tayo ti Apo, siputan yo iti tiyempo agbububaten tinas nasyon, isu nga agsalukal tayo nga agserbi iti Apo. Ijay libro ti Mateo Kapitulo 24 versikulo 1 aging gana ti 8. Ijay nga mabasa yo dagiti sasao iti Apo, itan nagdaman ti padto. Ugayem ko ipangag mo ebanghelyo iti Apo, awatem kas manubot ti biyag mo, tapnon gloria maguntod mo. Ijay Apokalipsis 13 verse 17, dito'y nga mabasa yo dagiti sasao ti Apo. Ijay nga maamuan yo panagmarka ni Antikristo, kadagi jay nasukir nga tao. Ijay Apokalipsis 13 verse 17, dito'y nga mabasa yo dagiti sasao ti Apo. Ijay nga maamuan yo panagmarka ni Antikristo, kadagi jay nasukir nga tao. Kadagi jay nasukir nga tao, kadagi jay naalilaw nga tao, kadagi jay naalilaw nga tao. Hallelujah! Don't forget, follow for more, brothers and sisters. God bless us all. Love you!